Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Pini ke-roast dam labangke a-video langdamnon, anparke komat si ke-roast ma nanglitum ta chinipo tangte a-video abang le pangcheng nang. Thut sala komat ma pulo ahiring tangchet chi ma la yo. Nang choklo ho, chijuk ong nangnelo, langme ong chotlo. Lang thuselet det anlo. Oh, nanglitum ta chini ma la Hensarku ababai klang tho. Non langpo, nangtum theklongpo, theklongle lang pute. Ne henlo nangphan nangke-roast abang. Oi, neke phere thu duklo pera, arnam si ne toi pu pinak lo yo. Phere ong neke. Kimi a-dress si nangning dokdelo mati, nangphan ne sexy a-dress pensi chelon le, sexy a-dress pen nangsi ne langme le nangphan ke. Hello guys. Hello. Neli aphan hedi, nangpu bang dolo ulti nangpinan nangkechekak dak tangte le nangkaprek dokok ngoi pusi jirpi jirpo tangte inut banghini tangte nangpu. Nangpulo he, kalo pinan do thukok ente, anke chelon jot pa mati. Okay guys, pini a-video abangke la-ansi kangtonponlo, jongsi langmesen pute like, comment, subscribe damnon. Chetongthu nang akimi video along le. और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है।